Lolina. Okay. Mālō ē. ʻUluaki pē, ʻio, mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ʻai ke kamata. ʻUluaki pē ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakamālō māʻolunga ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tau fakafetaʻi maʻu pē ʻetau ʻilo, ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai, tau kei fakamālōʻia pē ʻofa ko ia. Pea tuku heni ke u fakatapu atu foki heni ki he fānau ʻa houʻeiki, haʻa matāpule. Ko e fakatapu mavahe atu heni ki he fahu. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi ʻaupito meiate kimautolu. ʻIkai ke ngata pē he tafenga monū, ka ko e kau ako tutuku, Kolisi Muʻa, Kolisi Kuini Sālote, pea pehē foki ki he kolisi kimui, ʻa e ʻomai ʻa e faingamālie ko eni ke mau kau atu ai, ʻikai ngata pē he tafenga monū, ka ko e kau ako tutuku, Kolisi Muʻa, Kolisi Kuini Sālote, pea pehē foki ki he kolisi. ʻOku ʻoatu foki eni ʻa e fakatapu mavahe ki he ʻulumotuʻa, pea pehē ki he fāmili. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi ʻaupito meiate kimautolu ki he kaungā fononga, ka ko e Kolisi Muʻa, Kolisi Kuini Sālote, ʻa Sisepi Uta Fotofili. Pea ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga mo e kiʻi finemotuʻa ko eni, ko e kau ako kolisi kimui, ke fakafofonga atu ʻa e ʻofa lahi ki he faʻē ko eni, ʻikai ke ngata ai, ko e uaifi, ko e kui, pea ko e kaungā fononga mateaki ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea mau ʻi heni foki, pea mo e, ko e faifekau, ka ko e ako tutuku, pea pehē ki he kau tiuta ʻo e Kolisi Kuini Sālote, fakafofongaʻi atu ʻa Sisilia Tupou Thomas, pea pehē foki ʻa Lepahau, pea ko e ʻofa lahi, pea meia Vika, pea mo Mōsese Lātū, neongo ʻoku ʻikai ke na lava mai, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi fakafāmili, ko e ʻuhinga ko e mole ʻa e fāmili pea mei Hauaiʻi, ʻikai ke lava mai ʻa Vika he efiafi ko eni, ka ʻoku fakahoko mai pē hano ʻofa lahi ʻaupito kiate koe Faifekau Matafonua, pea pehē foki ki Sisepi pea mo e fāmili. Pea ʻi he efiafi ko eni, ʻoku mau ʻi heni pē ke fai pē ha kiʻi lotu fakamāvae, pea mo e faʻē ko eni, ʻoku mau ʻilo pē, naʻe ʻi ai e taimi naʻe fai feohi ai pea mo e faʻē ko eni, he kiʻi souni ko eni pea mei tafenga monū, pea naʻe fiefia ʻaupito pē ʻa Sepi ia ke tafenga monū, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ko ia pē, ka naʻa ne tala mai ʻoku kau ai pē mo hono hoa ʻe tafenga monū mo ia. Ko ia ai, Faifekau Sea, mau fiefia he efiafi ni, ko ia, neongo ʻoku mole ʻa Sepi, ka heʻikai foki ʻe mole ai ʻa e faifekau, te ke kei hoko pē ko e konga ia ʻo ʻemau kiʻi souni. Pea kimuʻa ke fai atu ʻa e kiʻi fakafāmili ko eni, ʻoku ou ʻi heni, pea mo e faiako tutuku ka ko e Kolisi Kuini Sālote, ke lau mai pē muʻa ʻetau kiʻi himi, pea ʻosi ko ia, pea fakahoko atu ʻa e lotu, pea mei he faifekau, ka ko e kolisi tutuku, ko Sisilia Tupou Thomas, ka ko Lepahau kātaki ʻo lau mai ʻetau himi. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau fakafāmili he efiafi ko eni. Pea mo e manatu melie ki he Kolisi Muʻa, kia Sepiuta Fotofili, kuo ne hiki atu ʻo fakafeʻao ki he Hau. Ko e 545 ʻo e himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi. Tuku ho ilifia. Kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao. ʻIo. Meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻOno ʻaupito. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe. ʻIo. Kae huanoa kitaua siʻene fanga pele. Ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, ʻoku mau punou atu ki he ʻAfiona, mau tāpafua ho huafa ʻEiki, Sātai, Sihova, ʻEla, ʻEloha. Tamai māfimafi mo ʻaloʻofa, mau ʻunu mai he efiafi ko eni. Ke kau fakataha pea mo e tangataʻeiki faifekau mo e fāmili ʻi he lotu hū ki he ʻAfiona. Mau ongoʻi ʻe ʻOtua, ko kimautolu ko e fānau, ka ko hoʻo fānau fai ki homau loto. Molemole. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona. ʻIo. Kapau kuo ngali tōtuʻa ʻemau mamahi ʻi he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona kuo hoko mai ki he loto fale ʻo e fāmili kae ʻumaʻā e siasi mo e fonua. ʻIo. Tala mai ʻe he fakahinohino ʻa e folofola, ke mau fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia, pea mau tangi mo kinautolu ʻoku mamahi. Kae ʻoua naʻa tōtuʻa ʻemau mamahi ʻo hangē ha kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Mālie e Saame naʻe kamata ʻaki ʻa e lotu ʻo e efiafi ko eni ʻe ʻOtua. Mahino kiate kimautolu kapau kuo ke fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, pea ʻoange ʻa e nofoʻanga mo e meʻatokoni ʻa e manupuna. Kae huanoa kimautolu ko hoʻo fanga pele. Ko kimautolu eni ʻoku mau ʻunuʻunu atu. ʻOtua, mau fakafetaʻi ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē kuo fakafou mai ʻi he pekia pea mo e fāmili ko eni, ʻo lave ai ʻa e kaungā fononga kae ʻumaʻā ho sino hā mai ʻi lalo ni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole fakamolemole, kapau kuo ʻi ai ha ngaahi tōʻonga ʻoku hā atu ʻemau taʻehounga ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. He ʻoku mau mamahi ko ʻemau ʻofa ʻe ʻOtua. Kae mahino kiate kimautolu ʻoku kei lahi ʻānoa ange hoʻo ʻofa kiate kimautolu. Mau lotu atu koeʻuhi ka ko hoʻo pani. Pulupulu ʻaki haʻo nonga ʻe ʻOtua. Kae ʻumaʻā ʻo Fisiola mo Pita. ʻAlofa. ʻO e hoa mo e fanga mokopuna. ʻIo. ʻA e ʻulumotuʻa mo e fāmili hono kotoa, ʻikai ke mau fakamatala hingoa ko e tokaimaʻananga ʻe ʻAfiona. Mau māfana ʻemau manatu melie ki he fefine ni. Fakafetaʻi. ʻE ngaahi taʻu lahi naʻa mau feohi ai. ʻA hono fōtunga kae ʻumaʻā hono ʻulungaanga. Fakafetaʻi. ʻOfa ke hoko ia ko e vaikauʻaki e taimi ʻo e faingataʻa. ʻIo. Ko hoʻo ui māʻoniʻoni ē kuo aʻu mai. Moʻoni ʻaupito. Pea ko hai tū kimautolu ke toe feʻuʻia ʻa e ui ʻa e ʻAfiona. Mau tangi pē kuo mau mamahi ʻi he māvae. Hangē ʻoku mau pehē ʻOtua ko e maama ko eni ko ʻemau fononga heʻikai ngata. Ka ʻoku ʻomi homau fakahinohino ko ʻemau nofo fakataimi pē. Kuo ʻi ai e ʻapi kuo ke teuteu maʻa kimautolu. Pea ʻoku mau hanga hake ʻOtua, mau hanga hake ki hoʻo kole hoʻo kelesi, ke mahua mai ke tau lōfuʻu ʻi he loto fale ʻo e faifekau, kae ʻumaʻā e siasi. He ko e faʻē mo e uaifi, ka naʻe faʻē ki ai ʻa e kāingalotu. Pea fai e fakatetuʻa mo e kumi faleʻi pea mo e maheni mo e feohi naʻe fai mo e kaungā fononga hono kotoa pē. Mau ʻunuʻunu mai pea mo e tuʻunga kaunanga ka ko e kau faifekau pea mo e kaungā fononga ʻo Sepiuta. He kaungā lotu mo kole ha ivi mo ha mālohi. Mo kole hoʻo nonga maʻa e faifekau kae ʻumaʻā honau kiʻi loto fale. He ko e fakamasiva kiate kinautolu, ka ko e fakakoloa ia ki ʻitāniti. Tuku muʻa e ngaahi manatu melie te mau fai, mo e ngaahi fakalaulauloto ʻe ʻOtua, ke ʻomi ha nonga mo ha fiemālie ʻAlofa. ki he tangataʻeiki kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna mo e kāinga hono kotoa pē. ʻE koloa folofola ʻoku mau ʻunuʻunu mai mo ia ʻe ʻOtua. Mau kole ke fai tāpuekina he ʻilo naʻa ʻaonga ki he fononga mo e teu fakahekeheka ʻoku fai. Mau piki ki ho anga taʻeliliu, mau mahino kiate kimautolu ʻe ʻOtua ʻa e taʻeliua ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Tatau pē he ʻaneafi mo e ʻaho ni pea ʻe pehē ʻi he kahaʻu na. Pea fakamahino mai ʻe he palōfita, he ʻaposetolo, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne fakamāvae kimautolu pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi. ʻIo. Naʻa mo e mate, ʻikai ke ngata ai e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ke mahino ia kiate kimautolu, pea ko e koloa ia ʻoku mau ʻunuʻunu mai mo ia ʻe ʻOtua, ki siʻi fāmili ʻoku loʻi fofonga, tafe e loʻi fofonga koeʻuhi ko e faʻē, ko e uaifi ka ko e kui. ʻIo. Ko e kaungā fononga. ʻIo. Ngaahi meʻa ʻoku totonu ke hū ki ai ʻa e lotu vaivai ni, fakaʻau lotu ʻa e ʻAfiona. ʻAlofa. Mau kole eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Kole heni. kole pē heni ki he taha pē ʻo e kau ako tutuku, ʻa ʻEma Taufuʻi, ko e ʻuhinga ke lau mai ʻetau lēsoni ki he efiafi ni. Unmute mai ʻEma. Unmute mai ʻEma. Ko ia. Ko ia ʻEma. Faifekau, kātaki ke lau mai pē muʻa. Ko e himi pē naʻa ku maʻu ʻe au ʻana, fakamolemole. Sai, tā ke lau atu ai pē ʻetau lēsoni, ʻoku toʻo pē ia pea mei he tohi ko ē ʻa Palōveape, tohi ʻa Palōveape, vahe 31. Pea te u lau atu ai mei he veesi hono 10 ki he 12. ʻA ia, pea ko e veesi konga kimui. Veesi 10 pehē mai. Ko hai te ne faʻa maʻu ʻa e fefine fai lelei? He ʻoku maʻongoʻonga ia ʻi he ngaahi maka koloa. ʻOku falala fakamoʻomoʻoni kiate ia ʻa e loto ʻo hono ʻunoho, pea ʻe ʻikai ʻaonga kiate ia ha meʻa ʻoku maʻu ʻi he fakamālohi. Veesi 12, ʻe fai lelei ia kiate ia, ka ʻe ʻikai ha kovi ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui. ʻA ia, ko e, ia pea ko e hiki mai ke tau ʻe pē mei he veesi 30 pea mo e tolu. ʻInga ʻa e hoihoifua, ka ko e fefine ʻoku manavahē kia Sihova, ʻe fakaongoongolelei ia. Foaki kiate ia ʻa e meʻa fua ʻa hono nima, pea tuku ki he fakaongoongolelei ia ʻi he ngaahi matapā ʻo ʻene ngaahi ngāue ʻaʻana. ʻA ia, ko e kiʻi veesi pē ia ʻe fai mei ai ʻetau kiʻi vahevahe. Ka ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻa e kimuʻa ke kiʻi vahevahe, ʻa e kiʻi manatu melie. ʻA ia, ko e manatu melie ki he anga ʻa e feohi pea mo e faʻē ko eni, Sisepi. ʻA ia, ʻoku ou tui naʻe feinga mai ʻa e tokotaha ko e kau ako, pea mo e maheni fuoloa pē ʻo Sepi, ʻoku feinga ke hū mai, ka ʻoku ʻikai ke lava, ko Milise Lafitani, ʻoku feinga ka ʻoku ʻikai ke lava mai ʻo fie feinga mai ke hū mai ki he Zoom ko eni. Pea ʻoku ʻoatu eni ʻa e fakamālō lahi ko ia ʻoku tau ʻi heni pea mo Sisilia Tupou Thomas, ʻikai ke ngata pē ko Sisilia, ko e faifekau eni ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻi heni ʻi he Uniting Church ʻi ʻAositelēlia ni. ʻA ia, ʻikai ke ngata ai, naʻe faiako ʻi he puleʻanga, pea lahi e ngaahi ngāue ʻi ʻAositelēlia ni, New South Wales, ʻoku kau ai ʻa Sisilia. ʻA ia, ʻikai ke ngata ai, ko e kau ako eni ʻi he Kolisi Kuini Sālote, pea naʻe faiako foki ʻa Sisilia ʻi he kolisi ia ʻi muʻa. Pea ʻi he 1973, naʻe lava mai ki Nuʻusila, pea pehē ʻo aʻu mai ki heni ki ʻAositelēlia eni, ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻene ngāue, pea ko e faifekau, pea fiefia ʻaupito ke faingamālie ko eni, ʻoku ou tui ko Sisilia, ko e kolisi ia, taha e ngaahi kolisi ki muʻa, ke ne fai mai ha kiʻi manatu melie kia Sepi, pea pehē foki ʻoku talitali mai ʻa Melise, pea ʻoku ʻi ai pē foki mo e kolisi ki mui, ʻe fai ha kiʻi manatu melie, pea u toki fakakakato leva e kiʻi polokalama ʻo e efiafi ni. Ko ia ʻoku tuku atu eni e faingamālie ki he faifekau Sisilia Tupou Thomas. ʻOku kole ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kuo muʻaki ʻe he faifekau, kae ʻatā ke u fakamonū hoku koloa. ʻUluaki naʻe fakahā mai ke u lotu, ʻohovale pē kuo toe aʻu mai e fekau ke u manatu melie. Pea ko e lahi ʻaupito e ngaahi manatu melie, Pea ʻoku ou kiʻi faingataʻaʻia he manatu melie he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e tangataʻeiki. ʻIkai ke ngata ai ko e faifekau, ka ʻoku ma fakaʻapaʻapa foki ko hoku tuongaʻane. Ko ia ai ʻoku fakangatangata pē meʻa ko ē te u hanga vahevahe atu, ke kiʻi manatu melie. Ko e moʻoni e fakalea ʻa e faifekau, ka ʻoku ou saiʻia he teʻeki ai ke hū mai ʻa Milise, he koeʻuhi naʻa mau toʻu ako. Ka naʻe ma tāpule ʻa Milise ia mo Sepiuta, ka naʻe ʻikai ke ma tāpule au. Pea mahalo pē ko e siolalo, ko e mau mai mei he motu mamaʻo, kae kehe. Ka u faʻa talanoa maʻu pē he ngaahi taimi ko eni he ongo mai ʻa e pekia ʻa Sepiuta, ʻa e hoa ʻo e faifekau, ko e taʻahine fakaʻofoʻofa Sepiuta. Naʻe ʻilonga pē ia, naʻe ʻi ai pē tamaiki ʻo e kolisi, pea ko e taʻahine naʻe fakaʻofoʻofa, naʻe hoihoifua ʻa Sepiuta. Pea ʻi ai ʻeku kiʻi fakakata ange ki he fineʻeiki heni e faʻē ʻa e faifekau, ʻoku ou talaange, ʻoku hoko e sino ʻo Fisiola ki heʻene faʻē, ka ʻoku mālohi pē ʻene hoko mai hotau tafaʻaki ko ē ki motu mamaʻo. Ko e taʻahine naʻe sino pea fōtunga fakaʻofoʻofa Sepiuta, pea ʻulungaanga lelei. Pea ʻoku mahino ʻi hono ʻoange ʻa e matāpule, ko e kakai ia naʻe falalaʻanga pea naʻe ʻulungaanga lelei. Ko ʻeku manatu ia pea naʻe ʻi muʻa pē ia ʻiate au. Mahalo naʻe muʻa ʻa Sepi kalasi, mahalo pē naʻe kalasi 11 ʻa Sepi he naʻa ku toki hū ki Kosefine he 1964. Naʻa ku toʻu au mahalo mo Milise pe naʻe kiʻi muʻa hake pē ʻa Milise, ka naʻe meʻa mālie teʻeki ai ke hū mai he naʻe pāhia ia ʻiate au, ʻi heʻeku fakapāhiaʻi ko ē heʻeku faʻa hanga ʻo fufuuʻi ʻa e kiʻi tohi moʻua naʻe faʻa fai ko ē ʻe Milise ke mau ngāue moʻua ai. Ko e manatu melie ia ʻaʻaku ki he taʻahine ko Sepiuta. Ka ko e anga ko ē feohi ʻema faʻa feʻiloaki heni. Ko e tangataʻeiki naʻe mau ʻi heni pea hiki ki he feituʻu atu ko ena ʻo muimui he tangataʻeiki ko ena, ko ʻene tauhi sipi. ʻO faʻa lava atu ai ki he ngaahi feohiʻanga ʻa e Siasi Uēsiliana. Ko e meʻa naʻe mahino kiate au, ʻoku ou fiefia maʻu pē heʻeku haʻu. He koeʻuhi ko homau kiʻi konga ko ē ki motu mamaʻo, ʻoku hangē ko ē ʻoku ʻikai ke faʻa saiʻia pe laukau ʻaki ia haʻa kakai ke fakahaaʻi ʻenau piki pe ke meʻa ki he kiʻi motu. Ka ko e taimi pē ʻoku ou manatuʻi ko e ʻaho kātoanga ʻa e Uēsiliana ʻoku fanafana mai kiate au, ē? ʻO kau ki hoku tuongaʻane. Ne fiefia, ne acknowledge maʻu pē ʻa e anga e piki ʻa e finemotuʻatuʻa ko eni ki he tangataʻeiki faifekau, ʻo mahino kiate au ʻene laukau ʻaki. Naʻa ne moʻui ʻaki pea ne laukau ʻaki ʻa e fatongia tauhi sipi ʻa e tangataʻeiki faifekau. Pea ʻi ai ʻeku kiʻi fakakata pē ko e matānoa mo e fineʻeiki ko eni heni ʻema faʻē, ʻoku ou talaange, ʻi heʻeku anga ko ē ʻeku manatu kia Sepiuta heʻene kei ako, manatu ki ai. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe naʻe ko e sai e sētesi ʻa e faifekau, tapu ange mo ia, pe naʻe fakamātuʻa ʻa ʻena mali. Ka ko ʻeku anga ʻeku fakakaukau atu ki he fakaʻofoʻofa ʻo e taʻahine. Ko ʻeku anga ʻeku manatu atu ki heʻene fakaʻofoʻofa ʻa e taʻahine, pea u ʻohovale he ʻoku toki ʻilo pē au, laveʻi pē au heni ʻi heʻeku mau feʻiloaki he fonua ni, ka u haʻu pē mo fakakaukau ʻoku ou pehē, naʻe anga fēfē? Naʻe anga fēfē ʻa e taʻahine, mau taʻahine mei Kolisi Fefine, kae kehe, ko e anga e tukuhua, ʻoku ʻofa lahi atu, ʻofa lahi atu, tangataʻeiki faifekau, ʻo Fisiola mo Pita, mo e fāmili hono kotoa kiate kimoutolu. ʻOfa atu, ʻikai ke ai ha lea ia feʻunga. Ka ko e anga ia ʻo e kiʻi manatu melie ki he fefine, ki Sepiuta Lupe Fotofili. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻa hono fofonga pea mo ʻene fanga kiʻi tōʻonga. ʻOfa lahi atu. Mālō, maʻu faingamālie Faifekau. Mālō ʻaupito, ʻoku ou tui ko Milise eni ʻoku ʻi heni, ko ia Milise, ko e fakamālō hoʻo lava mai, pea ke hū mai ai leva ʻo kau he manatu melie, ʻoku ou tui taimi lahi naʻa mo feohi pea mo Sepi, pea ʻoku fiefia ʻaupito e talitali lelei ko ē, ko ia ko e faingamālie ko eni. ʻIa, hangē ko ena ko e lau ʻa Sisilia, mālō ʻaupito. Fiu ia he toutou feinga mai, ʻikai ke lava ia hū mai. Pea ko eni kuo toki hū mai pē. Fakamālō ʻaupito, ko ena kuo hū mai Milise, ko e ʻuhinga ke Ana, mahalo ko e maika ʻa Milise ʻoku teʻeki ke moʻui mai. ʻA ʻene maika. Milise, ʻai ke unmute mai ē. Ko ena kuo ʻosi unmute mai. Sai, Milise, ʻoku ou tui ko e faingamālie eni, Milise ē. Ko e pē, Peti? Talitali ka Milise hū mai Peti. Ana, ʻIo. ʻIo. Mālō, mālō. Fakafetaʻi maʻu faingamālie, Matafonua, ʻoku maʻu e ʻofa atu kia koe, Fofonga, Isiola, Pita, ʻOfa lahi atu. ʻIo, ʻoku maʻu e ʻofa lahi atu. ʻIo. Ko e manatu melie kia Sepi ko e fefine fotungofua. Ne ʻilo pē ko hoku fāmili au, ko ʻeku ʻunu atu pē ke ʻuma atu te ne pehē mai kia au, ʻunu mai ke u pā ho mata, he ko e pā ho mata. Ko ʻene fakakata ka ʻoku ou fiefia maʻu pē au, heʻene laulaunoa mai kiate au, e mata fāmili, ne ʻilo pē ko hono kiʻi fāmili au. Pea ko e fefine māfana, ko e fefine fotu fiefia he taimi kotoa pē, he kātoanga ʻoku fai, pe te u ʻasi atu ki Pulelaʻā. Ko ʻene māfana maʻu pē ke u ʻalu atu ʻo ʻuma atu ki ai, ke manatu melie ki siʻi Sepi ʻoku ʻikai ngalo hono fofonga, ʻoku moʻoni ʻa e lea ʻa Sisilia ko e fefine fofonga fakaʻofoʻofa, Faifekau Matafonua. Ne pehē mai ʻe Fina he ʻaho, ko e fefine fakaʻofoʻofa Sepiuta ne anga fēfē ʻene tō ʻia Matafonua. ʻAi atu e lai, ko e lea ia ʻa Sosefina Matafonua. Ka ʻoku mau ʻi, tau ʻilo lelei pē kuo tau ʻilo feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa Sepiuta ʻoku ʻi hēvani. Ko e fefine strong. She's a strong woman. I know she went through a lot. So many times she's been in a hospital, but she conquered it. And because of her life and how happy she always, Sepi, that she's a cheerful woman. That's how I remember the last time we were at your house, ko ʻene lea mai, haʻu fua tamasiʻi ē, he ko hono fuaʻanga koe ē. Haʻu ke paupauʻi ho mata he tau ʻi homou ʻapi. Ko ia, ko e manatu melie kia Sepi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ko e ʻofa lahi atu pē kia moutolu faifekau, kae ʻumaʻā ho mata Fisiola. Pea kia Pita. ʻIo, ʻikai ngalo ʻemau fuofua haʻu ki heni, ʻemau ō atu maʻu pē ko homou siasi, ʻe kai homou ngaahi pola, pea mo Sepi, ʻe kei pēpē ʻa Pita. Mau ʻofa lahi atu Fisiola. ʻOfa atu. ʻIo. Mālō. Mālō pē Tafea. ʻOku ou tui pē ko Melise. Melise. ʻOku kei fai pē ngāue ki he netiueka, ʻAna. ʻIo. Okay. Ko ʻEma, manatu melie, ʻAna. Siot ka ʻEma. Kimuʻa ke vahevahe, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke faingamālie, ko ha taha ʻoku fie vahevahe mai, pea u toki vahevahe atu ʻa e kiʻi manatu melie ko eni. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he fakatapu, pea fakatapu atu pea mo e faifekau. Kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, ʻi Siola kae ʻumaʻā Pita. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku manatu melie ki he kolisi muʻa ko eni pea ko e faʻē fita. Naʻe fai ai e feohi ʻi he taimi lahi. Talu e kamata e siasi pea mei Canterbury, pea mo ʻeku feohi pea mo Sepiuta. Pea ko e fefine, ko e meʻa ʻoku ou manumanu melie ʻia ai, ko e fefine teuteu ʻa Sepi. ʻI he taimi hono kotoa pē ʻoku te fetaulaki mo Sepi, ʻoku ne teuteu lelei. Pea ʻoku malimali, ko e founga tali kakai, pea ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au. Neongo kuo fai ʻa e takitaha ʻalu ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo e siasi, ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au, ha taimi pē ʻoku toe fai ai ha feʻiloaki ia ki mui, ʻoku ne fofonga malimali. Fefine malimali, pea ʻoku manumanu melie pē ʻa ʻene malimali. Talanoa ʻi he taimi kotoa pē ʻoku ne loto maʻu pē ke fakakata. ʻI he ʻai maʻu pē ʻa e kiʻi fakakata, pea kakata ai pē ʻa e anga ʻo e feohi. Ko ʻeku manatu kia Sepi, ʻoku ou manatu melie ki heʻene ngaahi tōʻonga hono kotoa pē. ʻI he talu mei heʻeku ʻalu atu ʻo kau ʻi he siasi Canterbury Matafonua, pea ʻoku nofo ʻi hoku loto ʻa e fofonga malimali ʻo Sepi. Pea fakakata, ʻi he taimi lahi ʻoku ne ʻai pē meʻa ke fakakata, ke kakata ai e finemātuʻa. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu Pita, pea mo ʻOfisiola, naʻa mo kei iiki ʻi Canterbury, ʻoku ou ʻalu atu ʻo kau ʻi he Potungāue Talavou. Pea ko eni kuo u maʻu fāmili, ʻoku tau kei feohi pē neongo ʻoku tau nofo ʻi he ngaahi fungavaka kehekehe, ka ko ʻetau feʻofaʻaki heʻikai ʻosi. Pea ko e faʻē eni ʻoku ou manatu melie ʻaupito ki ai, ko ʻene ngaahi tōʻonga ʻoku fakakata, ʻoku ne feingaʻi pē ha meʻa ke fakaoli, ke maʻu e fiefia ʻa e finemātuʻa ʻoku nau nofo mo ia. Pea ʻoku ou manatu melie ki ai, pea ko ʻeku feʻiloaki fakaʻosi pea mo Sepi ʻi he kiʻi meʻa fakaʻeiki pē naʻe fai ʻi he siasi, mahalo ʻo Losena, pea ko ʻeku feʻiloaki fakaʻosi pē ia pea mo Sepi. Ko ia ʻoku ou fakahoko atu Matafonua, ʻOfisiola, kae ʻumaʻā Pita, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, ʻofa lahi atu, meiate au mo e kiʻi fāmili, meia Taniela, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, ʻa e ʻofa lahi atu ʻi he mole kāfakafa kuo hoko ʻi he Kolisi Muʻa ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ka ko e faʻē ʻa e siasi, pea neongo ʻoku mapaki ʻa e fā, ka ʻoku kei ʻalaha ʻa hono tuʻuʻanga. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu fakatauange ki he nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ke ne fakamalumalu kimoutolu Matafonua, kae ʻumaʻā ʻa e kiʻi fānau Pita, ʻOfisiola mo e fanga mokopuna ʻi he taimi faingataʻa ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻEma. ʻOku ou tui ʻoku kei feinga mai ʻa Milise ke hū mai ka ʻoku ou lau ko e faingamālie ko eni ke ʻatā ha kiʻi manatu melie kia Sepi. Ko e manatu melie ko eni kia Sepi, naʻa ku fuʻu feohi ʻaupito mo Sepi he ngaahi taʻu ko eni kuo ma maliu atu. Pea ʻoku kau eni ia he meʻa ʻoku manatu ʻaupito ki ai heʻene ʻulungaanga ko Sepi he feohi. Pea ʻoku ou fiefia maʻu pē hangē ko e kiʻi veesi ko eni ʻoku ʻomai ke fai ki ai e vahevahe, Palōvepi pē vahe 31 mo e veesi 10. Ko hai ʻoku ne faʻa maʻu ʻa e fefine fai lelei? Ko e feohi ko eni mo Sepi, ʻuluaki, ko e ʻulungaanga ko eni, ko e fefine ʻa Sepi, ko e fefine naʻe ʻofa ʻaupito. Pea ʻikai ke ʻofa pē ki hono husepāniti, ko e ngaahi talanoa manatu melie, mei he kamata ko ē ʻena feohi ʻo aʻu ki he nofo mali, maʻu kātoa e hisitōlia ko ia. Ko e fefine naʻe ʻofa. ʻOfa hono husepāniti, ʻofa he ngāue, ʻofa he fānau, ʻofa he fanga mokopuna, ʻikai ke ngata ai, ʻofa he siasi. Pea ko e taha e meʻa naʻe ʻofa ʻaupito ai, ko e ʻofa he Kolisi Kuini Sālote. Ko ʻemau feohi foki mo Sepi, mau kei iiki hake kimautolu, toʻu ʻaupito ki mui. Pea ko e taimi kotoa pē fakahā atu, Sepi, ko eni te mau lava atu, ʻai pē fakatau ki lotu. ʻOku fiefia, ko e ʻilo ko e fefine eni ia naʻa ne hanga ʻo mateakiʻi e Kuini Sālote, Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku hangē kimautolu ha fanga kiʻi kau leka, fiefia ia he haʻu ke feohi mo kimautolu. He ko e taha e ʻulungaanga ʻo Sepi, ko e fefine fiefia. Ko e tui ko e ngaahi feohi lahi tau kau ai mo Sepi. Ko e fefine eni fiefia ko e ʻuhinga, he ko e fefine naʻe loto lelei. Ko e haʻu ʻa Sepi ia he loto lelei. Pea ko e loto lelei ko ia haʻu leva e ngaahi meʻa lelei, he ko e tokotaha eni naʻe fiefia ʻaupito. Ko e taha ki ʻulungaanga ʻo Sepi ʻoku ou manatu melie ki ai, ko e tokotaha eni fakatōkilalo. Naʻe taimi naʻe, tā Sepi ʻe ʻatā pē ke ma ō ʻo fai ʻetau kiʻi failotu, talamai ʻe Sepi, ʻio, mo haʻu ki muʻa he ʻikai hoʻo ʻatā. Pea ko e malava ko ē kia Sepi, talamai ʻe Sepi ke ma ō ange pē ma ki ʻolunga. Pea ma fononga hake ki ʻolunga, ʻoku ʻi ai Sepi pea mau pōtalanoa. ʻE kau fefine, hangē ko kitautolu ko eni. ʻOku ou tui ʻa e taimi lahi ʻoku tau kata ai. Ko ʻemau kata ko ē naʻe fai, naʻe fola atu kimautolu he kata lahi fakaʻulia, ko e ngaahi talanoa manatu melie ʻa Sepi. Pea ko e taha e ngaahi talanoa ko eni, ki he taimi ko ē naʻe kaumeʻa ai, ʻa ia ko hono hoa. Pea ʻoku fiefia ʻaupito he ʻoku hangē ko e ngaahi talanoa ko ia, naʻe lahi e kakai e ngaahi kaumeʻa foki ʻo Sepi ē. Hangē ko e lau ko ē ʻa Sisilia, ko e fefine ʻa Sepi ē naʻe fakaʻofoʻofa. Pea fai ko ē ʻemau talanoa pea mo e kata foki maua ia, heʻene talanoa, pea u fehuʻi ange foki hangē ko e ngaahi fehuʻi ko ena. Naʻe anga fēfē ko e ʻuhinga ko e, ko ho husepāniti, ko e haʻu ia mei Lapaha, mau lele mai mei ai. Talamai ʻe Sepi, ko e neongo e tokolahi e kakai ko eni, ka naʻa ku fakaʻofaʻia au ia ʻia Matafonua hono kiʻi ʻulungaanga. ʻO fakaʻofa. Pea neongo ʻa e kakai ia naʻe hoihoifua pē, pehē tala ʻikai. Naʻa ku ʻofa pē hoku husepāniti pea ngaahi ngāue ko ē naʻe fou mai he ngāue. Pea ko ʻene anga ko ē ʻene talanoa, hangē ko ʻene talanoa pea ʻoku mau fiefia, naʻe fiefia lahi pea mau kata pea u talaange leva ki ai, sai mahalo ke mālōlō. Talamai ʻe Sepi, ko e hā e meʻa ʻoku mo fakavavevave ki ai? Ko u talaange, ʻoku ʻikai ke ma fakavavevave, ko ai pē ke ke mālōlō. Talamai ʻe Sepi, ʻikai ke mālōlō, hoko atu e talanoa. Naʻe lele ai pē ʻemau talanoa ʻo aʻu mai mo ʻemau kiʻi meʻatokoni he hoa Pita. ʻOsi ko ia, lele atu aʻu ma toki ō pē ko e efiafi poʻuli. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe ʻaupito he sio ki he faʻē ko eni. ʻA e fakatōkilalo ʻene moʻui. Ko e fiefia ko ē naʻa ne maʻu. Tau sio atu, tau manatu ʻi he tohi ko ē ʻa Kalētia vahe 5, veesi 22 mo e 23, ʻa e ngaahi fua ko ē Laumālie. ʻOku tau sio ko ē kia Sepi ko e taha eni ha fefine naʻe moʻui fakatōkilalo. Pea mo e fiefia he naʻe angangofua. Ko e hā pē ha toʻu ia, ʻoku kau ʻa Sepi ia ʻi he tokotaha ko e ʻulungaanga, anga fakatōkilalo, pea faingofua ʻete talanoa ki ai, ʻikai ke pehē ko ha tokotaha te te faingataʻaʻia. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻo mai, ke fai mei ai ha kiʻi poupou, ko e fakamuimui ʻema feʻiloaki mo Sepi, naʻa ma lava atu ki he kiʻi failotu naʻe fai ʻi he ʻapisiasi ko eni ʻoku mou lotu ai, ʻa e siasi ko eni ʻo Sepi. Pea aʻu ko ē ke mei hoko e 12 ʻoku ou fakalea atu kia Sepi, te u haʻu pē ke ta feʻiloaki, ko e ʻuhinga ka mau foki mautolu. Talamai ʻe Sepi, te ke ʻalu koe ʻo failotu. Ko u tuʻu pē pea u pehē, ʻikai ke u failotu au, kuo ʻosi e failotu e siasi. Talamai ʻe Sepi, ʻalu koe ʻo failotu, ko e tala atu ʻe au. Pea u pehē leva, ko e kaveinga kiʻi poupou, ko hai au? Who am I? Ko e lea mai eni ʻa e kolisi muʻa, ko e faʻē, ko e hoa e faifekau. Ko ʻene fekauʻi au ke u ʻalu ʻo fai e fatongia ko ia. Pea u pehē kiate au, ke tuku ʻa ʻeku sio kiate au pē. Kau fai ʻa e fekau. Ko e fekau, ko e talangofua he ko e taimi naʻe lea ai ʻa e kolisi muʻa, ko hai kitautolu e kolisi mui, ke tau toe sio ko e hā, ke tau toe lāunga he ngaahi meʻa kehekehe. Ko e lea mai ko ē ʻa Sepi, ʻikai ke ngalo ia ʻiate au. Talamai pē ia ke u ʻalu pē au ia. Pea u fiefia ʻaupito he maʻu e faingamālie ko ia, pea fai e kiʻi failotu, ko e taimi ko ē naʻa ku haʻu ai, ʻosi e failotu, talamai Sepi, fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻoku ou fiefia ʻaupito. Sai ʻaupito, ʻoku ou talaange, ʻikai fuʻu ko e meʻa eni ʻa e kolisi Kuini Sālote, talamai ia sai pē ia, ʻalu pē koe ʻo fai e fekau. ʻOku ou tui he efiafi ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku tau ako mei ai? Ko e meʻa ʻoku tau ako mei ai, ko e faʻē eni ia, ko e faʻē lelei eni, ko e faʻē fita. Ko ia, ko e faʻē ko ia ʻoku ne ʻilo ʻa e ʻulungaanga ʻo e kolisi ko eni ʻoku kitautolu tau pehē, tau pōlepole he kolisi ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku tau pōlepole ai he kolisi Kuini Sālote? Ko e meʻa ʻoku tau pōlepole ai ko e lotu. Naʻa ta hū pē ki he ʻapiako ko eni, ko e hā e meʻa naʻe ʻiloʻi ai koe, ʻiloʻi ai au? Ko e lotu, ko e meʻa ia naʻe fika ʻuluaki. Naʻe ʻi mui mai e poto mo e meʻa kehekehe, ka ko e ʻiloʻi ko ē ʻo e ʻOtua. Pea ko ʻeta ʻilo ko ē ʻOtua, pea lava leva ke ta ʻiloʻi hoto kaungā fononga. Pea ʻoku ʻi ai e ʻikai ke ngata pē heʻete ʻilo, pea te ʻilo leva ʻa e meʻa ko e fakaʻapaʻapa. Ko e fakaʻapaʻapa, te te fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. Pea ko ʻeku fakaʻapaʻapa mavahe heni. Ko ia ko e kau kolisi muʻa ko eni. ʻIkai ke ngata pē ʻi he faifekau Sisilia, pea pehē foki Kalepa. Neongo ʻoku ʻikai kei heni, ʻikai kei heni ʻa Vika Lātū, ʻikai kei fineʻeiki ko Sinakilea Mataele. Ko e kautaha eni he ngaahi kolisi tutu, pea pehē kia kimoutolu ko eni kolisi ʻi mui. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau ʻilo manatu melie ki ai, ʻa e faʻahinga ʻofa mo e ngāue kuo tuku mai kiate koe pea mo au. ʻOku ou tui naʻe mahuʻinga ia kia Sepi heʻene ʻiloʻi, ko hota fatongia kehe, ke talaki ʻa e ongoongolelei. Ko e ongoongolelei ʻo hai? ʻA Sīsū Kalaisi ko ē naʻe pekia he kolosi. Ko Sīsū Kalaisi ko ē naʻe pekia he kolosi ko e ʻuhinga ko koe pea mo au. ʻOku ou tui ko e fefine Kuini Sālote pea ko e taha ko e Kuini Sālote kotoa pē, ko e hā e meʻa ʻoku ta pōlepole ai? Ko ʻeta pōlepole ʻoku ou tui kuo tuku mai ʻe Sepi ʻa e fekau. Ko hai ia te ne maʻu ʻa e fefine failelei? Ko e fefine failelei ko eni, he ʻiloʻi pē ia hono ʻulungaanga, ʻulungaanga lelei. Ke mahino ko kitautolu ko e Kuini Sālote, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ʻiloʻi ai. Ko e meʻa ko ē ʻiloʻi kitautolu, naʻa tau ʻiloʻi pē ko e ʻulungaanga naʻe fakaʻulungaanga ʻaki kitaua. Ko e akoʻi kitautolu ʻi he kau faiako, pea ko ia e fakaʻapaʻapa mavahe ki he kau faiako ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Kuo tau aʻu ki he tuʻunga ko eni ko e hā? Ko e faiako ko ē naʻa ne akoʻi koe, akoʻi au. Ke ta ʻiloʻi hota tuʻunga. Ko e taimi ʻoku lea mai ai e kolisi muʻa, ko hai koe, ko hai au. Ko ʻete tui ko ē ʻa e ʻunga e Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ʻikai ke lea ʻo pehē, forward ever, backward never. Ko ia kuo taki ʻe Sepi ʻa e ʻulungaanga ko eni, ko e mateakiʻi ko ē ʻo e kolisi. Kuo pau pē ke ʻoua toe sio fakaholomui, ko e ʻunga ko hono ʻulungaanga ʻo e kiʻi ʻunga. Ko e ʻuhinga ʻoku vale ia he ʻalu fakaholomui. Ko e ʻalu pē ki muʻa. Taʻahine Kuini Sālote, ko e ʻalu ki muʻa ko e maʻu ʻa Kalaisi ʻi he moʻui. Pea ko e Kalaisi ko ia ʻoku tau ʻilo, ko ʻetau feohi ko ē naʻe fai mo Sepi, neongo kuo mole ʻa Sepi, ʻoku ʻi ai foki ʻamanaki lelei ia. Ko e ʻamanaki lelei, he ʻe ʻi ai e ʻaho te tau foʻi toe feʻiloaki ai. Talamai he Kosipeli Sione vahe 14, ʻoku talamai ai, ʻe ʻalu ia ʻo teuteu ha potu moʻo kitautolu. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei, ko ʻetau loʻimata ko eni, ko e mole ʻa e tokotaha ʻoku tau ʻofa ai, kaungā fononga, manatu melie ki heʻetau feohi naʻe fai. Ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei, ʻe ʻi ai e ʻaho te tau toe feʻiloaki ai. Pea ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga ke ʻoatu ʻaki ʻa e fakamālō pea mo e ʻofa lahi kiate koe Matafonua. Kuo maʻu ʻaupito ʻa e mole ʻa Sepi, ʻoku ou tui pē he ʻikai ke tuku ai ʻemau ʻaʻahi atu, pea ʻikai ke ngata ai, ʻa e lotu atu mo e kiʻi fāmili, ʻOfisiola, pea pehē foki ʻa Pita pea mo e fānau. Pea ʻoku mau fiefia lahi, ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi manatu melie ia, ko e manatu melie, ko ia ko e fiefia ko ē naʻe maʻu ʻe Sepi. Pea ʻikai ke ngata ai, fiefia maʻu pē he ʻEiki, ko e fakafōtunga ko ia, ko e fakafonu ko ē ʻene moʻui, pea ko e ʻofa, pea mo e tokoni ko ē ʻoku ne fai ko e hā, ko e fakafonu ʻaki ʻa e folofola. folofola ʻene moʻui. Nofo pē moʻui ia fakalaulauloto he ʻaho, ki he ʻaho pea mo e pō, ʻoku ne ʻilo ia ʻe ia e ʻaho. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e ʻaho, tau fakafetaʻi. Ko e meʻa pē taha ʻoku fakapulipuli ko ē he ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e ʻaho ʻe hoko mai. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo e ʻaho ʻe hoko mai. Ko hono fakapulipuli ia ʻa e ʻOtua pea mo ʻene pule. ʻOku ʻikai ke tau pule. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe feʻunga maʻa e fonua, pea pehē ki he fāmili, ke fakafōtunga ʻaki ʻa e kiʻi failotu ko eni, ko e manatu melie pē ki heʻemau feohi naʻe fai pea mo Sepi, naʻe talamai pē ʻe Sepi, ko au ia ʻoku ou tafenga monū au. Pea ʻoku ou ʻiloʻi, ko e ngaahi monū kotoa pē tafe mai, ʻoku ou ʻilo, ko e lotu ia ʻa Sepi, pea naʻe fiefia ʻaupito ke hoko pē ia ko e tafenga monū, pea ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate kimautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga, pea fiefia ʻaupito he fakaʻatā e loto fale, kuo mau lava ki ai. Pea pehē mei he Kolisi Kuini Sālote, kau kolisi mui, pea pehē ki he Kolisi Tutuku. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga ke fakamālōʻia ia ki he ʻofa. Pea ko homau loto ia, pea mo ʻemau fakaʻamu, pea mo ʻemau lotu. Ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kimoutolu fāmili, pea pehē ki he kau Kuini Sālote, ko ia ko e teuteu fakahekeheka folau ʻoku fai. ʻOku ou tui pē, kapau ʻe ʻi ai ha lea pehē, muʻomuʻa atu ʻa Sepi. Poʻuli ʻa Sepi, te tau toki sio pē he pongipongi ko ia. ʻOku ʻikai ko e lea māvae ko e ʻosi, ʻikai, ko e tau pehē pē, poʻuli ā, te tau toki sio pē ʻi he pongipongi ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e himi fakaʻosi ʻoku ʻomai, ke lau pē he taha ʻo ʻetau kolisi kimui, Felila Tamano, ʻoku ou tui ko e taha ʻene ngaahi manatu melie, kau kolisi kimui, naʻe fiefia ʻaupito e faʻa lava atu ʻo ʻaʻahi atu, ke ʻomai ʻetau himi fakaʻosi, mālō ʻaupito. Mālō, mālō Faifekau. Mālō ʻAna. Felila, unmute mai. Okay. Ko ia? ʻIo. ʻIo. ʻOku ou ʻofa lahi atu, my beautiful, happy, smiling Auntie Sepiuta Fotofili. Till we meet again. Ko e folofola himi te tau fakaʻosi ʻaki, ko e 510, 18 e himi. ʻIlonga ha taha ʻe fie moʻui, ʻilonga ʻa ia te ne loto ke tui. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. Veesi fakaʻosi. ʻIlonga ʻa ia ʻoku fakatomala ʻa e ngāue taʻehounga mo talangataʻa. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe hē. Ke tau lotu. ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova Sāpaoti. Tamai ʻi langi, ʻEiki talitū, ʻoku mau ōmi ʻo kole ki he ʻAfiona. Mau piki ki ho anga taʻeliliu, ʻo tauhi ai pē ki ho talaʻofa. Kātaki muʻa ʻEiki ʻemau fakafiu, he ko ho ʻAlo, ko homau moihū. Kātaki. Tamai māfimafi mo ʻaloʻofa. ʻI he efiafi ko eni, mau ʻunuʻunu mai, mau ʻilo fakapapau, ko kimautolu eni ko hoʻo fānau, ka ko e fānau fakatupu houhau ʻi ho ʻao. Tuku pē muʻa ʻOtua ke mau hūfanga atu he kolosi. Kolosi naʻe lilingi ai e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona, ke fufulu kimautolu. Fō kimautolu ke mau maʻa, pea mau hinehina ange he sino. Ke palōmesi mai ʻi he tohi ʻa 1 Sione vahe 1 veesi 9. Kapau te mou vete hoʻomou ngaahi angahala, ko e anga fakamoʻoni talaʻofa te ke fakamolemoleʻi kimautolu. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻOtua, ko e ʻOtua fakamolemole ʻa e ʻAfiona. ʻI he efiafi ko eni ʻOtua, mau ʻi heni koeʻuhi ko e toʻo atu ʻa e taha homau kaungā fononga. Ko e uaifi. ʻIkai ke ngata ai ko e kui eni. ʻIkai ke ngata ai ko e kaungā fononga. Pea ʻoku ongo kiate kimautolu ʻa e mole. Ka ʻi he efiafi ko eni ʻOtua, toe fakamanatu mai kiate kimautolu. Ko e moʻui, ko koe pē tokotaha ʻoku ke pule ki he moʻui. Pea kapau kuo maau e moʻui ia, ko e hā e meʻa ʻoku toe nofo ai he māmani ko eni. Mau fakafetaʻi ko e ui ko ia, ko e ui māʻoniʻoni. Pea kuo tali ʻe siʻi Sepi ʻa e ui māʻoniʻoni ko ia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tui ʻOtua, ko e ngaahi ʻulungaanga kotoa pē, kuo mau manatu melie, mei he kaungā fononga ko eni, heʻikai pē ke ngalo ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ʻOtua, kuo mau ako mei he ʻulungaanga ʻa e faʻē ko eni, faʻē fita. Faʻē naʻe ʻofa he fāmili, ʻofa he siasi, ʻofa he Kolisi Kuini Sālote, naʻe ʻofa ia he taha kotoa pē. Fakafetaʻi ko e mau maʻu ʻa e faʻē pehē. Pea neongo kuo mole ka kuo ne ʻomi ʻa e fekau, ko kimautolu eni he taimi ni, ke hoko atu ʻa e ngāue. Mau hanga atu ʻOtua, ko e ʻofa lahi ki he faifekau, ʻa Matafonua, ko e husepāniti. Pea pehē ki he kiʻi fānau, ʻa Fisiola, pea pehē foki kia Pita mo e fanga mokopuna. Mau lotu atu ʻOtua, ke ke hanga fakanonga, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fakanonga meiate kimautolu, ka ko e folofola pē ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ko e toenga e fāmili. Mau ʻilo teuteu fakahekeheka folau. Ko e ngaahi failotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa feitaulalo mai. ʻO ke hanga ʻe koe ʻo fakanonga ʻa e fāmili, pea pehē ki he siasi. Kau ai ʻa kimautolu kau ako tutuku. Mau hanga atu kiate koe ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga, ke fakahoungaʻi ʻaki hoʻo ʻofa pea mo hoʻo tauhi kuo fai kiate kimautolu. Ko e mau lotu pē ia ʻOtua, ngaahi polokalama ʻoku toe, ke kau ai pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Fakamālō ki he konga eni, ko e ngaahi pē konga ʻo e kolisi tutuku ʻOtua kuo mau lava mai. Ke fakafofonga ʻa e mau houngaʻia, ko ia ko e toʻo ʻa e taha ʻo e kaungā fononga, ko e kaungā kolisi tutuku Kuini Sālote. Mau lotu atu ʻOtua, fai tāpuekina kimautolu, ko e fatongia ē, kuo tuku mai ʻe fanofanoʻi mai kiate kimautolu. Fai e fatongia ki he lelei taha. ʻOku ʻikai ko e fai ke sio ʻa e tangata. Ka ko e fai ke sio ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ʻOtua, tuku ake mau tatau atu mo siʻi Sepi. Poʻuli ʻa Sepi, te mau toki sio pē kiate koe he pongipongi ko ia, he hāʻele mai hotau Fakamoʻui. Mau fakafetaʻi atu, pea mau fiefia, fakafoki ʻa e langilangi, fakafoki ʻa e lelei, fakafoki ʻa e ngeia, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē. Ke nofoʻia pē hoʻo ʻofa e fāmili pea mo kimautolu hono kotoa. ʻO ʻikai ke ngata pē he efiafi ni, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō, Faifekau. ʻAna. Unmute. Vai fefeka ka unmute. Sai. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Tapu kia Matafonua Fotofili. Fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu atu ki he kau fefine faifekau ʻo e efiafi ko eni. Kae ʻumaʻā e kau kolisi muʻa kotoa pē ʻo e ʻapiako Kuini Sālote. Fakamolemole pē kau fefine. Naʻa toki tala tōmui mai he naʻa ku tali ʻe au ia e ʻuluaki failotu. Tau pehē ʻe au ia ko e kolisi fefine pē ko ia ʻoku fai ʻaki e meʻa. Tā ko e tuai ko ngāue ko e Kolisi Kuini Sālote. Naʻa toki tala mai kiate au, ko e kau old ladies eni ʻoku nau toki ō mai. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia kimoutolu ki he faifekau, kia Sisilia Tupou Thomas, pea mo kimoutolu kotoa pē ʻa e manatu melie, lelei pea mo fakaʻofoʻofa kuo fai. Ko e manatu ai au ki he tangi e finemotuʻa mei he motu mamaʻo. ʻOsi te takutumu te fatafataʻi saliote he ʻaho. Ka ʻoku mou fakamanatu mai ʻe moutolu he ʻaho ni kau fefine ʻa e ngaahi meʻa mālie, pea feʻunga pē ki hoʻomou fotufotuaki mai ʻo e ʻaho ko eni he ko e kau faiako tutuku kimoutolu pea mo e kau kolisi tutuku. Ka ko e tumuʻaki ʻo e ʻaho ni ko e lotu pea mo e tāpuaki ʻo e folofola, ʻoku mou lava mai mo ia ʻo kau lave monū ai ka pehē kia Manafonua, ka masi fānau paea, pehē kiate au pea mo e toenga ongo fāmili. Pea fakamālō kia kimoutolu kotoa pē ʻi he ngaahi tāpuaki, pea mo e folofola kotoa pē. Fakamolemole ko e ke ʻi ai ha fakahohaʻa taau mo feʻunga ke talitali atu kimoutolu, ka ko e loto lelei pē ʻa e ʻOtua, tuʻa ʻofa atu, leva fakatau malanga kau tatau atu. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō mai Feka. Mālō kau fefine. ʻIo, mālō ʻaupito. Kau fefine. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Milise. ʻIo, ʻAna, mālō. Mou hao pē koeʻuhi ko e tau talanoa eni he vitiō. Ka te mou ni kou fisi ʻo mou telinga. Mālō ʻaupito, kau fefine. Mālō, mālō. Mālō. ʻOfa atu ʻaupito. ʻIo. ʻIo, ʻofa atu ʻAna. ʻIo, ʻio. ʻIo. ʻOfa atu. ʻIo, ʻofa atu Matafonua. ʻIo, ʻofa atu ʻaupito. ʻIo. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito.